Mae yna dros 550,000 o bobl yn siarad y iaith Gymraeg. Mae'r iaith Gymraeg yn mynd yn ôl ar gannoedd o flynyddoedd. Rhwng y flwyddyn 1991 a 2001, mae yna godiad yn y niferoedd o bobl yn siarad y iaith trwy godol y wlad. Gwynedd yw'r sir fwyaf gyda'r ffigwr yn cyrraedd 69% o siaradwyr Cymraeg. Cyn 1944, nid oedd plant na phobl yn cael siarad yr iaith mewn ysgolion. Roedd hyn yn cael ei galw fel Welsh Not. Os roeddech chi'n cael eich dal yn siarad y iaith, roeddech chi'n gorfod gwisgo plac oedd yn deud Welsh Not, ac y person dwytha i wisgo hwnna'r diwedd dydd oedd yn cael cansan. Fe eisi am gyweliad gyda fy nghyntha'r non i ofyn wrth hi sut oedd hi'n ei teimlo am mod ei phlentyn i fyny yn y ddwy iaith, ac hefyd mi gallu llawer am ei barn hi amdan y iaith. Ydy, mae'r iaith Gymraeg bwysig iawn i fi. Ges i'n magu trwy gyfrwng y Gymraeg. O'n i'n byw mewn cymuned Gymraeg iawn. Mae tad Lili yn dysgu Cymraeg, felly mae o'n siarad Saesneg rhan fwyaf hefo Lili, a dwi'n siarad Cymraeg efo hi, felly da ni'n magu hi'n ddwyieithog. A di hynna'n ddim yn boddran chi'n gwybod lle mae? Mae'n rhyfedd, achos achos dwi'n gwybod mae rhan fwyaf o bawb yn y byd, dy gwir, yn ddwyieithog, chydig iawn o bobl sydd yn unieithog. Ond mae'n rhyfedd weithiau, achos fydd Simon yn deud rhywbeth os Lili'n Saesneg, a dwi'n meddwl, pam ti'n deud hynny'n Saesneg? Pam ti'n siarad Cymraeg? Dwi'n siarad Cymraeg efo hi, sy'n ni'n gallu siarad Saesneg efo hi. Weithiau mae pobl yn y tŷ sy'n siarad Saesneg, i nain a'i thaid i o'r de, a fedra i ddim siarad Saesneg efo Lili, mae'n anodd iawn. Dwi'n meddwl dysgu hwnt o bwysig bod pobl yn cario ymlaen i siarad Cymraeg, neu fydd yr iaith yn marw allan. Mae'r rhan o etifeddiaeth ni, dwi eisiau Lili allu siarad Cymraeg a gwneud i addysg yn Gymraeg fel nes i. Nôl yn 2011, mae yna sganiad yn deud bod yna fwy o Gymraeg gael ei siarad mewn llefydd gwledol fel Gogledd Cymru. Mae yna llawer o bobl wedi trio dod i achub y iaith. Un peth ydy yr Urdd, nath hwn gael ei sefydlu yn 1922. Mae o yn clwb i bobl ifanc o 2-25 ymuno hefo. Da chi'n neud llawer o bethau gweithgareddau, fatha bod yna eisteddfodau, da chi'n gallu mynd i Glanllyn i ganwyo. Mae o yn peth gret i godi profil fwy at yr iaith Gymraeg. Felly Molly, beth ydy farn di am y iaith Gymraeg? Wyt ti'n meddwl dyna fwy o ymgyrch gael ei godi i gael ei iaith ymlaen? Yndw, dwi'n meddwl ddylsa yna fod lot mwy o ymgyrch, achos mae'n iaith rili unigryw, a mae'n wbeth sy'n bwysig i'r gwlad ei hun, a mae jyst yn ymuno pobl Cymraeg i gyd efo'i gilydd mewn ffordd. Ac wyt ti'n cymdeithasu lot mewn y Gymraeg ta fwyafrif Saesneg? Na, swn i'n deud am fwyaf yn Gymraeg. Mae ffrindiau fi gyd yn siarad yn Gymraeg. A mond llawn llaw o pobl sydd dwi'n siarad yn Saesneg efo. Ac wyt ti'n gwrando ar gerddoriaeth Cymraeg o gwbl? Ta ti'n tueddu fynd yn fwy at gerddoriaeth Saesneg? Dwi'n tueddu fynd efo gerddoriaeth Saesneg, ond mae yna 500 dwi'n licio sydd yn Gymraeg fyd. Oes ar reswm oherwydd mwy o gynion Saesneg, ta jyst oherwydd bod chdi'n licio fwy o bandiau, a bod chdi'n ymwybodol o fwy o bandiau Saesneg na ar ei Cymraeg? Ie, dwi'n mwy bodol o bandiau Saesneg. Nath band 6 ddechrau rhyw 3 blynedd a hanner nôl, bron yn y 4 blynedd nôl, i 2011. A faint o bobl sy'n rhan o hwnnw? Band 6 denw ni, ond mae'n 7 aelod yn y band. So pam o'r enw band 6? Un joc oedd o efo addysg, achos yn addysg ar y pryd, oedd ysgolion yn cael ei bandio, a mae'n lot yn ni'n gweithio'n addysg, a band 5 Idrisa ydych chi'n gallu gael, so dyn ni'n band 6. Y peth sy'n neud ni'n wahanol mewn ffordd, ydy ffordd dyn ni'n efo gigs, cynnion cover versions dyn ni'n neud, dyn ni'n neud bethau greiddiol ar hyn o bryd, ond beth dyn ni'n neud, dyn ni'n neud covers o cynnion Cymraeg a Saesneg. Felly beth da efo hynny o ran ni, ydy dyn ni'n chi dewis y cynnion dyn ni'n hoffi, a dyn ni'n meddwl sy'n ystodion ac yn y chydfa'n hoffi hefyd. Oeddech chi'n dweud bod yna lot o bobl yn dod i wylio chi, ond pa oedran ydych chi'n dweud i'r gorau?
Mae'n lot o'r wahanol, wedyn ni'n lot o bethau clwb ffyrm yr ifanc yn y blynyddoedd dwytha, a mae hynny'n agor y llygad. Ond dyn ni'n lot o bethau efo priodasau, achos bod ni'n mae ystod eang o bobl yn offni, so mae neiniau yn dwysio i roi bethau Bryn Fôn, mae'n plant bach yn dwysio bethau eraill, so mae pob yn hoffi cynnion lle. Llefydd mwyaf poblogaidd i chi wneud y priodasau yma ac beigia? Yng Nghymru, dy'r rhan fwyaf, oherwydd y ffaith dyn ni'n hysbysebu fwyaf yng Nghymru, ac pan dyn ni'n hysbysebu, word of mouth ydi o, lot o lefydd. So dyn ni'n mynd ledled Cymru, o top i Gwlad. Ie, ddech chi wedi bod yn Aberystwyth efo Gwlad Dewi? Do, dyn ni'n bob y man, ond dyn ni'n teddi aros yn Cymru ar hyn bryd. Ond dyn ni wedi gwneud rhai gigs hollol Saesneg, ond beth af hynny, mae ffordd, dyn ni'n gallu cynnadu cynnion Cymraeg fan hefyd, mae cynnion yn cynnion da yn bwys beth i'r iaith. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae'r iaith Cymraeg wedi cyfhau llawer ar hyd y blynyddoedd. Dwi'n credu bod y iaith yn gryf iawn ac efo yna lawer o obaith yno yn y dyfodol. Mae gwneud yr rhaglen yma wedi'n danos i mi faint mae'r iaith yn golygu llawer o pobl yng Nghymru. Mi fydd yn dyfodol i'r iaith Gymraeg ac i'r pobl Cymraeg.